АллахӀа боху шен сийлахь долчу Къуръан чохь: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون. ХӀай ийман диллина нах, аьлла кхайкхар ду АллахӀа. Даиманна лег хилла ладогӀа дезаш, Ӏеламнаха ма-аллара, хӀай ийман диллина нах, аьлла АллахӀа Къуръан чохь кхайкхар дечу хенахь, я цхьана дикане кхойкхуш ву хьуна хьо, я цхьана вонах ларвеш ву хьуна хьо. ХӀай ийман диллина нах, аьлла кхайкхар ду АллахӀа тӀаккха. أطيعوا الله ورسوله. АллахӀана, Цуьнан элчанна муьтӀахь хилийша, боху АллахӀа. АллахӀана, Цуьнан элчанна муьтӀахь хилийша. ولا تولوا عنه, дӀа ма дерзийша цунах, бакъаш ма деттийша. АллахӀа бохург, элчано бохург, цул хьалха догӀуш кхидерш ма хилийтийша шайн. И декъалалла, дуьненахь а, эхартахь а йолу декъалалла, и ю шуна. АллахӀа, Цуьнан элчано бохург, иза лардайша. Иза ду шуна шу дохко дийр доцург, боху АллахӀа. وأنتم تسمعون. ДӀа ма дерзийша цунах, бакъаш ма деттийша, боху АллахӀа, وأنتم تسمعون, шайна хезаш доллушехь. Шайна хаза а хезаш. ХӀара мегаш дац, хӀара хьарам ду, хӀара иштта хила деза, хӀара иштта вуьшта хила деза бохуш. АллахӀа баххара, пайхамара баххара бохуш, дуьйцуш лаьтташехь, и хезаш лаьтташехь, и дерриге доллушехь, элча а шайна юкъахь воллушехь, хӀунда хьийза шу дӀа? МуьтӀахь хӀунда ца хуьлу шу цу АллахӀана, Цуьнан элчанна, боху АллахӀа. وأنتم تسمعون, шуна хезаш лаьтташ ма ду иза. ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. Ма хилийша, боху АллахӀа, тхуна хеза бохуш болу нах буй, церах тера ма хилийша, وهم لا يسمعون, уьш хезаш боцуш. Хезаш а боцуш, тхуна хезаш ду, хӀаъ, ладугӀуш ду, бохучарех, церах а ца хуьлуш. Шаьш хезаш далахь нагахь, тӀаккха дӀа а ца хьийзаш, бакъаш ца детташ, нисделла долчу муьлххачу хьолехь а цу АллахӀа, цу элчано, صلى الله عليه وسلم, бохучун муьтӀахь хилийша, боху АллахӀа. Кхераме дерг кхул тӀаьхьа догӀург ду. Цул тӀаьхьа хӀинца хӀара омра вайга динчул тӀаьхьа цхьа аят дӀадаьлча, нийса цунна тӀаьхьа боху АллахӀа. КхидӀа хьал дуьйцуш, билгалдеш: «ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم». И бакъаш беттарш буй, и АллахӀана, цуьнан элчанна, цу АллахӀа, цу элчано, صلى الله عليه وسلم, бохучун муьтӀахь ца хуьлуш, шайна хеззашехь муьтӀахь ца хуьлуш, я шайна хеза бохуш, хезаш боцуш берш. Церан хьокъехь боху АллахӀа: «ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم». Цу нахехь цхьа дика дарий, АллахӀа царна хазийтина хир дара хьуна. АллахӀа царна хозуьйтур дара, цаьргахь цхьа дика далахьарий. «ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون». Царна хазийтича а иза АллахӀа, уьш тӀаккха а боьрзур бара бакъаш тоьхна. Цара тӀаккха а дийр дацара и кхочуш. ХӀара кхечу хьанах тера ду, кхечу хьанах АллахӀа ма-дийццара, къематдийнера хьал, къематдийнахь лайно аьлча: «رب ارجعون», я АллахӀ, со дуьнен чу юхавахийтахьа со, ас къаьхьа де дийр дара аьлча, АллахӀа, хьан тӀе хьо ву иза, кхин иттуза юхавахийтича. Кхин иттуза юхавахийтича а хир ма ду хьан хӀинца долу бахьанаш, хӀинца долу некъаш, белхаш, гӀуллакхаш, кхидӀа дерг. Кхин иттуза хьо цу дуьнен чу юхавахийтича, хьо ву иза. Хьо ву иза. Хьо кхиниг вийр ма вац. Ахь хьо вахийта ма боху юха. ТӀаккха хьо юхавахийтахьа, хьо ву иза кхин иттуза юхавахийтича. Жоьжахати га гайтина, хьо юханехьа дуьнен чу ваккхийтича, хьо верриг хир вара хьо. Ткъа тӀе а эр ду цигахь хьоьга. Цунах тера ду хӀокхахь дерг. Аца хеза тхуна бохуш, хезаш боцчерах ма хилийша, боху АллахӀа. Амма и цу тайпа болу нах буй, цаьргахьа цхьа дика цаьргахь далахьара. Цхьа дика шайгахь далахьара, АллахӀа царна хозуьйтур дара хьуна. Царна дӀакхочуьйтур дара хьуна АллахӀа. Делахьа хезча хӀун хир дара? Цхьа хӀума хир дацара, уьззуш бу уьш тӀаккха. Уьш хезча а царна, АллахӀа царна хазийтича а, амма беттар бара цара и бакъаш. ТӀаккха дуур дацара цара, АллахӀ. ЧӀогӀа кӀорге йолуш долу аяташ ду уьш. Хазар аьлча, массо а ву хезаш, цхьа а къора вац кху чохь. Цунах хазар ца олу. Цунах хазар ца олу. Хазар хӀун ду, масална аьлча, дона хьо вогӀуш волуша, хьан хиллахь новкъара машен йогӀу хьуна аьлча, ан Дела реза хила, олий дӀавоьдий хьо? ХӀун до ахь? Новкъахь вогӀуш ву хьо? Цхьаммо цӀеххьана хьан хиллахь машен йогӀу хьуна боху хьоьга. Цигахь машен ца хила там бу, хьоьга еш забар хила там бу, амма хьо йоккха топ иккхинчу санна сихвелла хьан сехьа оьккхур ву. ТӀаккха хьажалахь. Машен тӀекхаьчча ма хьо лаза бен вийр вац, уггар дукха лийр бен вац. Кхин хӀума хир дац. А цунаха и хьайна дӀахезича, хьайна кхерам тӀебогӀуш, хьайна тӀебогӀуш болу кхерам хьайна хаийтича, сехьа, паргӀат сехьа ца волу хьо. Води, хьоди сехьа волу хьо. Хьаьдда сехьа волу хьо, и хьайна тӀебогӀуш болу кхерам хьайна хаийтича цхьамма. Хьо цига хьажа а ца хьожу хьо, юха ца хьожу хьо цига. И цӀа йогӀу яц машен. Хьайга хьан ма-аллара, цо аьллачух теший, води, хьоди дехьа оьккху хьо цигара. Кхин муьлхха кхерам цига хьоьга аьлча бу хьуна аьлла. Ахь дика ду. Аса кхерамах хьуна хуьлуш дерг вай ма-аллара, лазвар уггар генара валар хир дара, кхин хӀума хир дацара. ТӀаккха догахь, хьоьга жоьжахати ю хьуна цхьа хила хӀокхара, Ӏаддитар, ма леладе хӀара, ма де хӀара аьлча, шек дӀа а вац цхьа а. А хӀун хилла? Хезаш бац дуьйцург. Жоьжахати ю хьуна хӀокхахь аьлча, хаза ца хеза царна? Мила ву ца хезаш? Хезаш мила ву ала цуьллий? Машен ю хьуна аьлча хеза, жоьжахати ю хьуна аьлча ца хеза. Вац хезаш стаг. Цундела боху АллахӀа: «ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون». Хезаш боцуш, шайна хезаш а боцуш, хӀаъ, тхуна хезаш ду хьуна бохуш берш бац, церах тера ма хила боху АллахӀа. Нисса вай хьал дац дуьйцург АллахӀа. Ахьа муьлххачуьнга дӀаалахь, хӀара хьарам ма ду, хӀара мегаш ма дац, хӀара ваджиб ма ду, хӀара дита йиш ма яц. Ахьа дӀаалахь, эй, со хеза хьуна, ала, хезаш ву дера. ХӀаъ, чӀогӀа хаза дуьйцу. ХӀаъ, иштта хила дезаш ду. Хезаш вац цуьнан. Цуьнан хезаш вац боккъалла а. Цуьнан ахь дуьйцург дӀакхочуш дац. Боккъалла а цуьнан дӀакхочуш дац ахь дуьйцург. Кхетий хьо, боккъалла а бохург ду, цхьа маьӀне тӀехьа дӀадиллина цхьа кхин хӀуманна ца боху вай. Боккъалла а и хезаш вац. ХӀара хӀума хьарам ду хьуна аьлча, и дуьтуш воцуш верг, и хезаш вац. ХӀара хӀума ваджиб ду хьуна аьлча, и деш воцуш верг, и хезаш вац. Цуьнан цхьа звук хеза, цхьа аз хеза, цхьа гӀовгӀа хеза цуьнан. Ахьа дуьйцучух и кхеташ вац. Ахьа дуьйцург цуьнан хезаш дац. Ахьа дуьйцург цуьнан дӀакхочуш дац. До даг чу кхача дезаш ду, цига тӀекхочуш дац. ХӀунда дог дӀакъовладелла ду. Цига дӀа ца кхочуш цуьнан ахьа дуьйцург. Церах тера ма хилийша, боху АллахӀа. Тхуна хеза бохуш, и хезаш боцуш болу нах буй, церах тера ма хилийша, боху. Хьажалахь, хӀинца вай далийнчу масалца. Машен юьхьанца схьахилалахь аьлча, муьлхха верг паргӀат сехьа вер вац. Сехьа ца волуш-м цхьа а Ӏийр вац, и сехьа волуш верг паргӀат вер вац. Хьаьдда, ведда сехьа оьккхур ву. Сихвелла жима стаг вуй? Вац. Воккха стаг цул а хьалха оьккхур ву. Зуда кхечехка оьккхур ю. Бер гуттар иштта. Муьлхха верг а цхьабосса чехкаллица оьккхур ву. Могушалла ерг, йоцург а оьккхур ву. Къена верг, къона верг оьккхур ву. Цомгуш верг, могуш верг оьккхур ву. Сан са могушалла яц сехьа вала. Ша хирриг хир кхунах. Цхьаммо эр дац. Дуй? Машен йогӀу хьан сехьа вала аьлча. Сан могушалла яц. Сан де дац, сан карах ца долу. Со воккха ву, со жима ву, со зуда ю, со хӀинца цхьа жима дуьне даа дезаш ву, цхьаммо эр дац. Машен йогӀу хьан сехьа вала аьлча, ведда хьан сехьа оьккхур ву муьлхха верг. ХӀунда? Кхерам бу хьан тӀебогӀуш. Ва цу машенал а боккха кхерам бу хьуна тӀебогӀуш берг жоьжахати. ХӀара жоьжахати кхерам бу хьуна хьан сехьа вала аьлча, воккха хилчахьана вер ву хӀинца сехьа. Машен жоьжахати ю хьан тӀейогӀуш, хьан сехьа вала аьлча, хьан санна ийман дац сан хӀинца. Ва жоьжахати ю хьан тӀейогӀуш, хьан сехьа вала аьлча, балхахь ву сан, йиш яц, собар де. Ва жоьжахати ю тӀейогӀуш, хьан сехьа вала аьлча, со хӀун леладе кхин, суна болх карам ца бира, хьарам болх бечо. Ва жоьжахати ю хьан сехьа вала аьлча, иштта дӀа дуккха бахьанаш. ХӀунда дерриге хезаш бац ахь дуьйцург. Хезаш хилча, машенна хьуна тӀе ца кхета, хӀун аьтто бу цигахь? И машен сацо. Тормоз, ручник, кхин ма юй цуьнан. Иза-м хецалла йиш ю, болх ца бан йиш ю. Хуьлуьйту вай болх беш. Хьан жоьжахати сецош хӀун ду хаьий хьуна? Жоьжахати сецош къематдийнахь адамна тӀехьаьдчара, и тӀадам, и Далла Ӏеса хилла долу и боьха адам шега дӀахьарчадайта бохуш, и адамна а дерриге юкъ йолу, хьан чу хьаьдда йолу жоьжахати сецоша, 4 миллиард 900 миллион малик хир ду. Цаьрга сецалуш хир яц иза. Уьш текха а деш, хьан тӀехьаьдда йогӀуш хир жоьжахати. Хьан мел чӀогӀа тормоз ю. ГӀуллакх хуьлуш дац. И жоьжахати ю хьуна тӀехьаьдда йогӀуш. Мархи бутт дӀабаьлла боьдуш бу хьуна аьлча, хьо хезаш стаг вац. Мичахь ду Далла тӀе верзар, Дала бохург кхочушдар, пайхамарна тӀе верзар, пайхамар бохург леладар, цуьнан суннат тӀехьавазар, хьайн дерриге хьолашкахь, хьайна тӀе мел Ӏоттаделла долчу хӀумангахь мичахь ду, хьо хезаш стаг вац. «ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون». Хеза суна бохуш верг ма хила, ма де къамел бах. АллахӀа. Хеза суна бохуш, хезаш вац хьо. И хеза бохуш, хезаш боцуш берш буй, церах тера ма хилийша боху. И хӀунда боху АллахӀа, хӀара вай далийначу масаллехь хьо кхеттехь? И хӀунда боху АллахӀа? И хезнарг вуй, цо цхьа действие олу цунах, и ян езаш ю. Машен ю аьлча, тӀекхеча машен ю хьуна, хьан хилалахь, новкъара схьавалалахь аьлча, цкъаллиг цкъа хьайн дахарехь нисделлий хьуна, я ган а гиний хьуна иштта адам? Амма дацара-м со, воккха хилчахьана сехьа вер ву со олуш верг. Я сан могушалла яц цига сехьа вала олуш верг. Я сан де дац цига олуш верг. Ша хирриг хир ду, делчахь хедар дара хӀара-м олуш верг. Хьуна гур а вац. Хьуна цкъа а гур вац иштта верг. Цуьнан кара йо могушалла. Цуьнан кара йо хан а. Цуьнан кара йо ша дерриге а. Ас сехьа вала. А бахьана хӀун ду? ХӀунда кара йо цуьнан? ХӀокхахь жоьжахати ю аьлча хӀунда ца кара йо? Машен ю аьлча хӀунда кара йо? Бахьана хӀун ду? Башхалла ю кху шинна юкъахь. ХӀокху машен йогӀу аьлча цуьнан хезна. Хезнехь цигахь цхьа действие ца хила йиш яц. Жоьжахати ю аьлча цуьнан хезаш дац. Цундела цигахь цхьа действие ца хуьлу. Кхин бахьана дан дац, и цхьа Ӏийб яц. ТӀаккха цунна тӀаьхьа догӀуш долу хаттар, а хӀунда ца хезна? Къора ма вац. Машен йогӀу аьлча хӀунда хеза, жоьжахати йогӀу аьлча хӀунда ца хеза? Башхалла ю кхузахь. ХӀара эхарт белхашах доьзнарг хьан даг тӀе дӀакхача дезаш ду. А даг тӀе хьан и дӀа ца кхачийта, цуьнан дуьхьалонаш, Мунепкъалла тахана вай дийцина долу, эшаро хьарчош йолу къинош, хьарам дерш, Дала бохург лар ца дар дерг, иштта дӀа, оцу пардонаша дӀахьарчийна ду хьан дог. Муха хуьлу до, дӀавуьжург лерг хӀумаш юхкий, шен гун дӀадерг ца хазийта, я хар деш верг ца хазийта шен дӀавуьжуш. Къор ма вац иза цул тӀаьхьа. Цул тӀаьхьа ца хеза цуьнан масала. Амма къор ма вац иза. ХӀун ду цуьнан хилларг? Лергаш къевлина ду-кх цуьнан. Лергаш къевлина долуша, къор воццуша, оцу чу дӀа ца кхочу цуьнан иза. Изза ду. Дог болх беш ду цуьнан. Амма и дог цу къинош дӀахьарчийна долуш, цу мунепкъалло дӀахьарчийна долуш, и бес-бесар тӀек-тӀекъел пардонаш юкъахь долуш и дог цу тӀе дӀа ца кхочу, Дала боху аьлча, цу тӀе дӀакхочуш дац иза. Цундела цигахь действие ца хуьлу. А даг тӀе дӀакхаьчча, ца хила йиш яцара действие. Муха ца хуьлу, муха ца хуьлу? Муха йиш яра ца хила? Дала боху аьлла Къуръан аят дешча, дог иккхина белла нах буй хаьий хьуна кху дуьнен чохь? Жоьжахати юьйцучу аят дӀадешча, цхьа аят, хьуна тахана дийнахь, буса а хезаш долу, цхьа аят дӀадешча, дог иккхина, ламазехь, охьа а ваьжна, белла нах буй хаьий хьуна? Хьуна дӀакхочуш хилча, и ца дан йиш яц цо. ДӀакхочуш хилча, бахьана и дӀа ца кхачар ду. Вай лар ца деш долу муьлхха хӀума, и вайна дӀа ца кхачарх ду, кхин цхьаннех дац. Кхин шолгӀа бахьана дан а дац. Муьлхха нислуш долу хӀума, Делан омран, пайхамаран омран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай Ӏеса долчу хенахь, вай муьтӀахь ца хуьлучу хенахь, цу Дала, пайхамара тӀедиллина ваджиб, фарз вай кхочуш ца дечу хенахь хуьлуш дерг а, хӀара иштта ду хьуна аьлла дуьйцуш дерг хьуна, аят яхула, хьадис яхула, хьуна дуьйцуш дерг, иза хьуна хезаш ца хилар ду, хьуна дӀакхочуш ца хилар ду. Кхин бахьана дан а дац. Ткъа и хьал долчунна, и хьал шегахь долчунна, шен даг тӀехь катоьхна болх бан безаш хьал чӀогӀа кхераме ду. Шен дог цо сиха катоьхна цӀандеш, цу тӀехь цо болх ца бахь, цуьнан хьал муха ду аьлча, и тӀаьххьарлечу аятехь АллахӀа дуьйцуш дерг: «ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم». Цхьа дика цаьргахь дуй АллахӀана хаахьара, цхьа дика шайгахь долуш нах уьш балахьара, «لأسمعهم», АллахӀа царна хозуьйтур ма дара иза. Церан даг тӀе дӀа АллахӀа кхочуьйтур ма дара иза. Цхьа дика цаьргахь далахьара, цхьа пайда болуш уьш балахьара, кхета лууш уьш балахьара, кхетар болуш уьш балахьара, кхета гӀерташ уьш балахьара, «لأسمعهم», АллахӀа ша хозуьйтур дара хьуна царна. Делахь и цу тайпа болчарна хӀун хир дара хаьий хьуна хазийтича? «ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون». И тайпа берш-м шайна хезча а бара хьуна цара бууш беттар. Царна хезча а хир дацара хьуна цунах пайда. И санначарна-м даг тӀе дӀакхаьчча а кхин бала пайда бац хьуна. Хьал чӀогӀа кхераме ду тӀаккха. ЧӀогӀа кхераме. Муха даг тӀе дӀакхаьчча а цо хьуна действие лур яцара, АллахӀа боху. АллахӀа боху. Хьуна цхьа а действие хир яцара, и хьан даг тӀе дӀакхаьчча а. ТӀаккха хьал боккъал кхераме ду. ЧӀогӀа ахь сагатдан дезаш хьайн дага тӀехь. Кхечанхьа пайхамара ма-дийццара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дегӀа тӀехь и цхьа дакъа ду жижиган, и дика хилча, и тоделча, дерриге дегӀ дика хуьлуш, и телхича, дерриге дегӀ телхаш, иза дог ду шуна бахара пайхамара. АллахӀа Къуръан чохь цу ялсамани чу гӀур берш буьйцучу хенахь, цу ялсамани чу дог цӀендерш. Дог цӀендерш. Уьш гӀур бу цу ялсамани чу. Мелхо а дог цӀендерг бен гӀур а вац цу чу. Иштта боху АллахӀа Къуръан чохь. И цӀендерг бен гӀур а вац цу чу. Хьан мел дукха Ӏибадаташ делахь а, хьан мел дукха дерриге хьарамчух хьо ларвеллехь а, дог цӀена хьан дацахь, гӀур а вац цу чу. Цундела иза чӀогӀа шена тӀехь сагатто дезаш долу хьал ду, кхераме хьал ду. Ас дага царна Далла дуьхьал кхетале хьалха, и дог шен юха тодан, юха цу тӀехь болх бан. Хезаш дац и суна, Дала боху аьлча, пайхамар боху аьлча, схьакхочуш дац и суна, тӀаккха хӀокхахь боккха кхерам бу. Нагахь машен йогӀу аьлча, цхьа действие хуьлу соьгахь, а жоьжахати ю аьлча, ца хуьлу соьгахь, тӀаккха хьуна дӀахезаш дац. ДӀахезаш дацахь, тӀаккха хьал чӀогӀа кхераме ду. Сиха ка тоьхна, даг тӀехь болх бина, и дог то ца дахь, ялсамане кхочуьйтур волуш долу дог дац аса кийрахь дерг. И дог сиха хийцина, я цхьа дарба лехна, цхьа агӀо лаха безаш дог ду. Цундела и АллахӀа бохуш дерг, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш дерг, цу АллахӀах, пайхамарах тешаш ву ша бохучо, и кхочуш ца дан, и тӀе ца лаца, и чекх ца даккха, и лар ца дан бохуш долу хӀуманаш иштта деш хуьлуш дан а дац. Иштта хила йиш йолуш дан а дац. А хуьлуш далахь хӀокхахь баккхий кхерамаш бу цу тӀехьа лаьтташ. АллахӀа боху аьлча, пайхамар боху аьлча, хӀара хӀума хьарам ду аьлча, хӀара хӀума ваджиб ду ахь лардан дезаш, хьуна тӀера декхар ду хӀара АллахӀа тӀедиллина, хьо кхоьллинчу АллахӀа хьуна тӀедиллина аьлча. ХӀара ахь ца дахь, хьуна тӀекхечерг машен яц, жоьжахати ю хьуна тӀекхечерг. А жоьжахати муха? И дех ду. Жоьжахати Ӏазап, цуьнан кхерамалла, цуьнан йовхо, цуьнан къизалла, цуьнгахь боцу къинхетам, цуьнгахь доцу хьуна садаккха, хьуна садаккха а хӀума хьуна гӀирга ца хилар. Къуръано жоьжахати юьйцуш хьажахь, цуьнан кхерамалла, бес-бесара меттигашкахь, цу жоьжахати чохь болчара доьхур ду АллахӀе, аьлча, цу жоьжахати тӀехӀоттийначу, дуьнен чохь шайна бевзаш хилла болчу бусалба нахе. Бусалба нахе, ялсамани чохь болу. Шаьш санна болу, шайн накъостий, цхьана ламазехь лаьттина, цхьаьна лелла болу бусалбачаьрга доьхур ду цара. Цхьа къурд бан хила ву хьо. Цхьа къурд бан хила ву хьо. АллахӀа керстанчарна хьарам дина иза дала йиш яц шен. Кхечу хьанна дуьйцуш, Малике, цу жоьжахати тӀехӀоттийначу малике кхойкхур ду цу жоьжахати чохь болчара. Хьайн Деле дехахь, цхьана денна, цхьана денна Ӏазап дӀаайба алий тхоьх. Ахь боккъал ойла йича цу цхьана аятана, хьуна кхин жоьжахати йийца а ца эшара. КхидӀа жоьжахати муха ю, цуьнан Ӏазап, цуьнан йовхалла, цуьнан къизалла, и дийца а ца эшара, хӀокху цхьана аятана ахь ойла йича. ЧӀогӀа хала аят ду иза. Ахь эзарза и дешча а. ХӀара цхьана аятана ахь ойла йича. Мел вехаш ву жоьжахати чу ваханарг? Маса миллиард я маса триллиард шарахь вехаш ву иза? Чеккхе йоцуш. Хьажалахь. Чеккхе йоцуш жоьжахати чохь вехаш волчу стагана цо муха доьху Малике, хьайн Деле дехахь аьлла, цхьана денна, хьаставелла, кӀадвелла, векхавелла, цхьана денна хьайн Деле Ӏазап дӀаайба алахь, са доккхур дара оха. Ва даиманна а хьо ваха везаш волчу жоьжахати чохь цхьана денна хьо мукъа ваьккхича, хӀун нисло хьан? ХӀун до ахь цу цхьана дийнах? Ӏазап чӀогӀа ду. Ахь ойла йой цуьнан? Ца йо вай цуьнан ойла. Ахь сурт хӀоттийча цуьнан инзаре хӀума ду иза. Миллиард шераш, да, да, цу миллиард, чеккхе йоцуш, хьо ваха везаш долу жоьжахати чохь лайно, хӀокху хьоле и ваьлча, муха хьал хила деза цуьнгахь ойла е, цхьана денна, цхьана денна Ӏазап дӀаайба алахь хьайн Деле тхуна тӀера. Цхьа миллион шарна дӀаайба алахь ца боху, эзар шарна, баттана, кӀиранна ца боху, цхьана денна, цхьа де ло алахь тхуна. Цу жоьжахати чохь волчо муха эр дацара иза? Цу жоьжахатино ша дина хилча и кхайкхар Деле. АллахӀа и жоьжахати кхоьллинчу хенахь, Дукха йовхал еттина, кхехкина, етт ша дӀасайойтучу хенахь, цу жоьжахатено дийхира АллахӀега: «Я АллахӀ, хӀокху йовхоно, хӀокху кхехкаро ша-шах йиъна ша. Ша-шах йиъна ша, ша-ша ягайо ша». Жоьжахати ю Деле арз деш. Ша ягайо ша боху жоьжахати ю. Цу чохь верг ахь муха вуьйцур вац тӀаккха? Цу чохь волчун хьал муха хила деза? И жоьжахати ша ю Деле кхайкхуш: «Я АллахӀ, ша-ша юуш ю ша. Кху йовхаллин тоха са дац шен. Са даккха пурба лохьа шена», олий. ТӀаккха АллахӀа шар чохь шозза са даккха пурба ло цунна. И хӀун ду хаьий хьуна? БӀаьста цхьа гуттар а довха дуьнен чохь догӀуш долу денош дуй? Уггар довха догӀуш долу денош. Иза цу жоьжахатино са даьккхича, цу жоьжахати чуьра аратоьхна йолчу йовхонах, и йовхо кху дуьнен чу схьакхаьчча хуьлуш ду и довха денош. Пайхамар хьадисехь бохуш ду иза. Ӏан тӀехь догӀий иштта, гуттар а цхьа шийла денош гӀора йой, ша бой, ватӀош. И шолгӀа са цу хенахь доккхуш ду жоьжахатино. Цу хенахь цу жоьжахатино шен шолгӀа са доккхуш, цу чуьра аратоьхна йолчу шелонах, и шело ю кху дуьнен чу схьакхочий, цуьнах догӀуш ду и уггар шийла денош. Жоьжахати чохь Ӏазап йовхонца а ду, шелонца а ду. И шозза са даккха пурба делира АллахӀа цу жоьжахатина, цуьнга, цуьнан са даккха, цуьнан ша-шах ягош тоха са дац шен бохуш цо Деле дехча. Амма муха хила деза цу чохь волчун хьал тӀаккха? А тӀаккха муха хила деза? Муха хила деза? И жоьжахати ю хьуна аьлча а, кхералуш воцуш, юхаволуш воцуш, Ӏаддуьтуш воцуш, тӀевоьрзуш воцучун хьал, цуьнан хьал муха хила деза? Иза цу жоьжахатинал а чӀогӀа ву. Иза цу жоьжахатинал а чӀогӀа дог долуш ву. Кхин муха хила деза, кхин дан дац. Кхечу агӀор хила агӀо бац. АллахӀ лардойла вай цу жоьжахатинах. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.